happen. Taram tami cepaduka tami Biri pengle manem kime non 9 October lo General Festival hot sin nilitum laso nang hanlo nikaya chithi pu alam kanarjan nilitum release man po laso nilitum karbiang long angkang nilitum long truck senior cap release ponji laso film lasi nilitum laso film pinangan ke shooting ta RG dinglo lapen laso film nilitum karbiang long arat aphan je imithang alam ki lapen imithang jutang jubat anso se pacan nang lapen anso se ang song pondunang pupian akimang sinilitum la mahamaya Karbi Film Society aro a production pen nilitum laso alam kanarjan pining phas kicheng lo nilitum pining ing kupon po lasi nilitum kachuning rikang tung ke lahan lo je laso alam kanarjan mate nang henlo nikaya chithi pu film along alam kanarjan along dogawe karbiang long arata tum sita laso alam kanarjan pechan nang pupen nang kelang nang kecerap nang kecitudun piajia phansi nilitum la mahamaya Karbi Film Society production ahin pen chuning ri pon niklo bang so film ka shooting along ko mama bang phudum si ka chaparjan pon na pen la director pen chenglo la producer pen chenglo laso alam kanarjan film along kachaparjan pon bang lake main actor lo main lead role lo lake Ajit Rong Han lapen actress bang ke lake Clark Eteron P alang litum si main lead role lo lapen laso alam kan arjan long kachaparjan pon villain role mate gunda ke en pon ke Dhuni Tokbi lapen Jantorong P lapen Puhor Teron atumsi chaparjan pon lo lapen sarpi sarbra role ke cheplang pon atum mate ke chaparjan pon atum ke Mensing Teron lapen Rubina Lekthepi lapen kopumyang teho Rujuni Teron P lapen Muhuri Kia lalang litum pensi laso sarpi sarbra role ke chaparjan pon lo lason si laso long pinangan villain role mate kaprek a department pen nang chaparjan du na tum du lapen laso film abangke nilitum ki claim pon abangke la pulo laso a history ke ilitum karbiang long arlo at present non sulibom karbiang long along ko son si ka sulibom ma laso alam kanarjan si nilitum paklang pon lo laso film lake romantic action film lapen a film ta laso film ke nilining chithe pon lo kidam tang an las film ka bonda pon ang bom pen laso film lang mi mu chot ji lason si nilining aklong pen ka matha pon lapen laso film mo award long chipate dun ta long dunji pu lason ning ka chithe do laso film apa la okay la bang so nang handlum ni kaya chithi po film na bikin ka shooting kunanat a place along sing na tem shooting pon da karbiang long laso film nilitum ka shooting pon a location la hen lo karbiang long ke umrang so do lo dogmoka do lo west karbiang long do lo pinangan adim do umrang so pendak lo Halloween adim ta nilitum shooting dam do out kopilo out scenery out location ta nilitum shooting dam do laso film nanti nang tum la bang so film ka shooting comment tu pen si ke cheng la pen la bang so film shooting bom ma hot akijoy akisung upathak thi laso film ka shooting hut akijoy akisung gela pu henlo nilitum
kasuting hut action adhu actor ta son accident do lo la pen la so film kasuting pinangan nadim la son butor bukan pen ajo akisung dadu pinangan nadim akijoy ponta la son dadu la so film la si nilitum je mithang ajutang la pen mithang karbi alama ki pechan nang bu pen sa kiduk kisung chi chak pon si nilitum la so alam kanarjan pinin non Junel Festival 9 October bang ke release pon po polo lapen la so alam kanarjan along nilisi a direction pilo lapen camera ta nilisi tulilo script dialogue anta nilisi dok pon lo la so film apan ji la ke number 1 ke dok mukal lapen sikian bang dengong samilang su langlok su Veskar Bianglong Ladak Iskar Bianglong la pula ke paklang jadi ma bangke la si nilitum kontek lalo Kar Bianglong ara phanda chuning rilo la su a film nang kelang ji aphan jongsi nang ke cherap nang ke chitu dunji aphan ning hang pulute nang kontek ikame nang litum la so kontek number teng pen longji la pen Kar Bianglong ara phan bisikoi ka chuning rikang tung ke lalo ilitum ansu se karbiang long arat film bena jok ang tan ke Halloween atum nang ka chini ji aphan karbi akhe atum ajutang ajubat alama ki ke lapu hen lopu nang ka chini pe meji aphan ansu se karbiang long arat atum nang ki rung dun pen nang ki lang nang ke cherap nang ke chitu dun pe ji aphan si suri nilitum Mahamaya Karbi Film Production na hin pen chuning ripon padikrimik lo kardam chuning ri dun kang tung ke lapulo Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Sar Tuliram Ronghang aphan ka chuning ridun kang tung ke lapulo Karbiang long a homosti tin MEC mate MEC homosti tin along huli sisinang piasonte ilitum Karbi alam kanarjan anso se janji mate ilitum alam kanarjan jutang jubat anso se ingtui ponji pusi ilitum ahin pen CM Sar Tuliram Ronghang aphan chuning ripon padikrimiglo anso se ilitum ajutang jubat anso se ilitum a culture munitum nang ka chini je pan film bena jok morni si karbi akhe amoy arbum karbi ajutang apindeng sungpot karbi RJ nang ka pe chini je pan Dr. CM Tuliram Ronghang Sar ke hai pan chuning ripon padikrimik lo